Ho chu ka ngai a le ka ja lou vang a chu ka het na hitai. Jingkah a pat hin Pathen koma ka tao vang chun ka lhi hi alung ji in. Ahinla Pathen hin chate a ding hin khuti lom lom a se ding gong ponte ti hi ka kinepna hi in. Kidang jong ka sa in. Jan lha i um chan ho chu ka ven. Mi hon ei ngailut hon dan dan hi kidang mong mong ka sa in. Adih in KKL ahin, ITLF ahin, chule kiloikhomna chom chom ka min phah jou lou ho le mipi ho jousen kei uva dinga na panlah nau chu kidang ka sa behseh in. Pathen hin, o, angailutna joh, hichan a hi ka ngailut hon nahi ti ei musah got hinte tin ka gel in. Nangho jouse jal in Pathen ka thangvah in nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi e. Tuni ka houlim lou va le ka gel gel jing ti jeh a chu ka hung dingdoh hi in. Ka inneipu hi mi pha mong mong ahi in. Kei a ding hin milna ding kiti hi um thei mong mong lou ding ahi. Ipi jeh ham tile, pha mong mong ahi ti chu adang ka sei thei lou ahi. Tuni chan gei a hi ka min a ei kou lou ahi, Sen, Sen hi jing ahi. Ken jong ama hi he u kati, jong kati po, kati jeh a hi vang a tamjo hi ka chate toh hin papa ti a ka kou ahi. Papa kati, kati soh kei uvin. Ahivangin tuni nikho hin ka gel in. Jan hi hilou. Khatvei ni nilhah hi kikaptona um hi chi go ahitan. Kei hin ka kham hi. Achena jouse jong hi ka het ji lou chu. Kei hin Papa, Pathen in nang hi talent khat napeh ahi in, adang boipi ahi in, Pathen in napeh talent hi ahin lahdoh ding ahi kati jai kati le Sen, ka la sem dungjui a chu ka um ding ahi ati chu ama hin. La ka sem a ka toh lou le, panna bei mi toh dinga ka sei hi ding tai. Ka la sem dungjui a kei ka pan ding ahi ti hi. Lunghang hih in, na dammo na veisina phatecha ka jen a, insunga poimo ka suhtup pou le. Kei nampi a dia ka panlahna hin, thu ngaimo sei hih in. Ka la sem dungjui a pan ka la ahi ati chu. Hiche asei sei jing ahi in na. Chijeh hin ama hi pasal mong mong ahi. Agam satha jong hi 300 val ahi. Vampi jong akua, anou hang akah ma, anou jong ahin mat ahi. Mi kidang tah ama hin, lekha na sim lou vanga chu, ka bol jouse hi master ka tup ahi ti chu. Chijeh hin kung fu ho ana jil na. Akhut akeng ho hi tahbeh bun in tin. Ahivanga ama hi khankho nei mong mong ahi jeh in, khatvei le ka gel jin e, mipi hon ei ngailut dan ho, lamkai hon ei ngailut dan ho, ka kilhem jin ahivangin. Kei a dia hi phabehseh ama hi ka mu mil le na ding hi um lou ding ahi e, TV vet jong le ama kimu ding. I potdoh jong le ala sem kija ding ti chu aha di mong ahi na. Chijeh in ama hin kho chu chomcha kahin sei hin pasal mong mong ahin ama hi. Pil mong mong, phal mong mong ahi in. Tuni hin i nampi uva dinga ka gel in gou asemdoh ho hi. Achaina pen jong le ama i galjo nikho le hin jao hen lang hite ti hi ka deisah in ka it in. Hijongle Pathen in ama dia agon hitante tin, ka kilhem in, nei ngailutna ho jouse u jeh in avel vel in achung cheh uva kipa thu kahin sei in. Tua hi ka chate ni hon alen teni hi Aizawl a lekha sim hon ahi in. Alenpi in 9 asim in, anoi a nun 8 asim in. School neite a jong hin ei ngailu mong mong uvin, boarding fee ho jong ei ve uvin, apa jal hin, tuition fee ho jong ei ve uvin, ijou chun in kol hon in. Kei hin na seipeh na hih uvin ama, ken lekha ka sim lou jeh in ka chate hin lekha asim diu hi apoimo sah mama jing in, mi koma bat le tham hijongle ahol a chate hi school akai lou ding hi adet thei mong mong lou hi. Tukum ka thahdoh tah hon in apan hitobang hin kho hi atoh in ahile. Hahsa kasa mama jingin ahivangin kachate ni koma. Gogo hi ahi tia pa tabanga kachate hi la langa lunglut nu chu. Kei hi sport langa kalunglut. Apa lang ngen changa kikai u chu. Alenpen Pangkhu music lang thanom. Lasah thi thanom anaonu jong chu tima chu hi. Hitabang hin Pathen goupi chapa thum chanu thum kanei honin aneopen hi kum 5 ahin. Tuni nikho in kachan ho hi kagel ahile khatvei vei le vangse kakisa jin kahinkho thusim hi. Kichen kal kum 20 langa hin ahi. Phatecha man ding. Mi dinga la nasem sem jinga, eini a dinga vangboh ichan ho nasem ding hoitah a iman ding. Ti hi ho, kana kitepna hon ahi. Alhung jou tapon. Aman jong eisun mama hintin, hitabanga hin. Chate vekol dinga eisun mama jing hintin. Ibon chekeuva, isopi ho, icha, inao, iji, i soh kei diu ahin, hijongle. Kei dinga hi ka it mong mong hi aman asei chu. Nu le pa, sopi u le nao, ji kigoma kanei nahi, jani Pathen ni jingkah hin. Kei hi operation ni vei kahi phat hin, kagu kachang na kahe in, devotion kache jou pon. Aphat dan, themcha khat hin sei, ahung lhun hin devotion ache ung. Api Sensen iti ji chu bang le, kamin jong. Api Sensen, nakitho nailou ding ham, nalung jou lou le, imu peh peh in. Kin an hon nange ati. Jong an changa bol ding ho chu, bol thei ponte katin, kagal hel le. Tin hel hel hi in, nang kitho popo la kahung sot be kit ding ahi ati. Hitabang a hi kaveiset jong, eikhoto mama jing ahi. Kachate jong hi natui thah joh ho tin tin. Achate jong hi amin achom cheh a sempi alungset dan dan hi. Angai ngai nan kouvin tin. Chujeh a kachate hin. Kanu potdoh le kapa toh kaum pou la khoh ahi ati jiuvin. Hitabang a hi mipa chate dinga mun ahi. Ka it mama jingin hijongle, ijat lamkai hon ahin sei tauvin. Nanga hipoi, nangho tum ahipoi, ibon chekeuva, nampi a dinga ahi, kakilah u ahitai tin. Kakipah e, ITLF hen lang, KKL hen lang, kiloikhomna jat chom chom hijongle, kaji hi nahon. Nampi kilungtona le, nampi gal ijo theina diuva, apha penpen a chunga hi, nakoi uva, nasem uva, nakoina mun mun u chu kalunglhaipi ding ahi ti chu Pathen mina kaphondoh ahi e. Achaina dingin kaji hi mi pengthah dihchet ahi. Chuche kalung among. Ama hi mi ngaidam hat mong mong ahi. Avet da pen, amitlhi lonna dinga bol ho jong chu ahao da ngailou ahi. Mi kidang tah chu ama hi. Kei hi kalungkum intin, kakiphun hon jongle, pungkal khat chelou le, letsien, ati le chu, kei hi kalungkupna, ama hi mi lungtheng tah ahi. Mitlhi vachat chu la lha ho jong khu, ahao da ngailou ahi. Ngaidam hi nahinkho kiti hi anei mong mong in. Chuche kaji hi mi pengthah dihchet ahin. Kei tua kei a dia kamopohna hi Pathen in ama kom kalhun jou theina diuva, kachate hijat hi lhagao lam hinkho a kapilhinsah a, tahsa lam hinkho a jong kapilhinsah dingin kamopohna hijeh in, nabon chauva taona kangaicha e, nam pumpi chunga nabon chauva Pathen minin kakipana vel vel in kahin phong e, kaphat hin chan chu tante, kakipah e.